Tuni ka insunga mitsin khojin nin eilhun den jeng jongle, mun chom choma sah le lhang ajaphat chan jousen nan del lut uvin. Tarik 10 le tuni ni 4 alhin nai ta. Hiche phat sunga hin kichat lou helin insung mite khohsahna jal le ngailutna jal in abangin natha najung it lou helin napang uvin chungchona choi khat cheh jong nanei cheh uvin. Hichun mun chom choma um lamkai jat chom chom ihiuvin, pu le pa, chule gol le pai, chule sopi sanggam, ka sopi ka sanggam, mun tina um jouse nei khohsah uva nei ngailut nau kichen tah in kamu. Amasapen in nabonchau chunga kajana salam kahin pe nahi. Kipa umtah in Reverend Father pa jong aphat chan ahung lhungin kakipah in, chule kasei bangin date 13 a patna kichol lou hela thilsoh tuni chan geiya tang lou hela a mihem mong mong nilhum keiya kikai nilhum lhum a ningvilna chunga kangaito le insung mite imacha keiho chan ding jong kahisap kilom kasa poi. Ijeh inem itile, kei hi neihet u ahin, ihe tamtah naum diu ahin, dukan bol kahin. Kin le dong genthei hahsa thi le manna ho jong atamjo namu lou maithei u ahi. Hitobang mi chu kahin, hijongle tunin kaven a le kei dinmun tobanga kadinmun dungjuia eikipathu ding hile kangaito le ima umlou ding ahi. Pathen nangailutna jal u, mihem ngailutna nalungthim uva pumpa natoh chun tuna hichea nasoh ahi jeh in, nangho jal in Pathen kathangvah in, naboncha chung uva kipana sangtah kahin phong in ahi. Kachanu ittah huisin amut dinga kaphal lou. Ahilou le kangailut tah ahi. Delhi khopia chia hitia mo dem del sa thi kangaito le hahsa kasa lheh jeng. Koi chun jong nomsa pon, akoi pan jong nomsa pon tin. Hahsa kasa lheh jeng. Teresa hi, niam nei han hi. Athusim themkhat in seileng. Ama hi, tuni ama chungchang achaina ahi jeh in, ahinkho thusim jong themcha khat hin sei inge kati. Niam nei han hi, ji kanei in, ji kanei. Jou hin cha pasal thum kijom thalin kanei in ahile. Kei chun, cha pasal thum kijom a kinei chu, chanu kinei lou ding ahitai tai, kakingaito ahi. Chanu neilou ding chu kagel, kakikhoto mama jengin, numei kangaicha lheh jengin. Insunga numei khat Pakai, mihem a neisem a, ji neithei a neisem a le, cha pasal kinei tai ta numei neipeh lou ham ti kataona jeng jeng. Ahile, Pathen lungset in athumna jou hin ama hung peng tan. Ahung pen phat chun kakipah dan dan chu, Ka kipa tabang le, tuni achungchang a ka lhasetna kituh mo lheh jeng. Ka kipa dan dan chu, ka geina lam ka thei lou ahi. Ka kipa dan dan chu. Kei phunga, U Jamkhai amin. Chapa, apeng masapen pa chu, apeng, akipa behseh. Akipa ji chun bazar langa thil choa che dinga che le. Lampia um ho amu hin. Lungmai to ho cha phei pal pe ti. Chutabang chu kahi. Kipa dan dan chu ko ka thei lou. Ahile api hi veija nem hi, veija nem nem nei ha. Api hi mi dammo pa hin. Ka neo a, ka khothei a pat a ka nu hi dammo mo ko kan jan jan ko mo kan jan jan ko. Ahing tabang, athi tabang a, ahivanga chu ama chu, a-oi kisat sat ko ma, peng peng, hei sa sa ko, ahivang na tong tong ko. Ahile ama hi, ka sei banga chu, ka nu la thi, adammo toh thi kigo ta. Ama min pu ding, kei a kona min pu ding, ahung doh lou ding chu ka gel a. Ahi chu jong chu ka lungthim a na hi. Ahile ka nu hi dammo mo jeng. Ahile chuphat hin ama min pu ding khat beh hung pen hen lang amin kiput sah le ti chu kahi. Pathen lungsang pen phat chun. Ama jong kipa dan dan chu Teiphung a kam lai kei Lamka a dukan bol kahi chun ama ahung leng lha jal in achan kipun. Hana kipa dan dan chu ahung a min bolsan kichai hi. Amin aman Nemjoujam ati. Ahung chu Nemjoujam amin voi ta. Hia chun houlim kabol in. He nu tuvang nadammo mo jeng in. Ka itlouna neipon tun jong tuvang thi jong le chun kho kasa tapoi kati pi. Ahile ipi jeh ham tile namin pu ding ham tai kati nai. Ahile ama jong hiche jou chun in langa ache tan. In langa ho khun amin ipi nasah mo tile Nemjoujam kasah e tile khat khat khun. Namin bol chu nasa behseh jo le polel inte. Ati nge ngu le ama hin. Jan jong imu thei louva jing ahung leng lhat kit na. Amin chu Nemjoujam hilou dai tai. Nem nei hat jo kasah dai tai. Ahung khel kit ahi. Hiche chu api in amin abol chungchang jenga jong chu. Ajo khat le polel inte ta chu. Amin veikhat abol jou a, avel ni na kikhel ahi. Hiche chu aneo lai. Achapan apen lhah lhah thu ahi. Hiche jou chun kum khat ahung lhing kit tan ahile. I kipana chu Pathen koma kataona eisanpeh e katin kakipah in maicham tabang in birthday kum khat alhinna kakham tah chun in vel jouse kakou khom in an neh kabolpin ama birthday chu kani lom in. Hiche nu chunga kakipah tabang hi. Kachate apeng jouse chunga kakipah nan. Ama chunga kakipah khel a kipah hi umlou kahi. Ahile, hiche chu ama chungchang ahi. Tunin numei jong hi, ka insunga numei hom thote kahiuvin. Keiho sopi a jong hin numei ni bou ahi. Khat hi Lamkhonei ahin, hiche Zalenbung a hin achengin. Khat nu hi Darjeeling a amin. Ahile, kin le dong inei a jongle, isopi numei. Ani beh chun le phaleng khat lele chu kilong long a um jeng ahin. Ahile, kin le dong ibol a jongle, isopi numei chu, isopi chu tam le ve tan a. Ahivang eima penpi sopi chu. Kihom tho ahi, umlou ahi. Amani lele hi a khat alam le khat lele ahi. Atah numei ni kinei a, amani chabeh damdam ding katun eidalha kit tan le. Kangaito le. Agel ji jong hahsa kasa ji. Ipi pi chu jong tale. Teresa, Ahung hiche thusoh kajah min dukan hi matah kahon ahi. Dukan a ka um. Pung 8 makhai vel chichen phone in bol in. Aka toh. Ipi asei dan iti. Teresa poi ti le. Ipi nasei ham ta sen kita kasen le. Aka kom tin Teresa poi ti chu. Kan heta nai le. Ka jeng lam ka thei hih ve. Among mong a jong hitabanga thina ho chu kei chang dinga kei ka gelna um khalou ahi. Sopite ho. Ka kigelna mong mong um khalou beh ahi. Hitabang thusia kija jongle mi chom ahi ji. Mi chom ahi jongle inai vel jong ahi ji poi. Abang Kangpokpi lang, abang hoilang lang ahi ji. Atu chunga Delhi khopia mi khu jat la. Kei chan mu khol khan ahung kha chu ngaito. Kidang kasah mong mong. Ikom hung hung jeng ahi. Hiche chu ahi. Hichun athi chu lai tan. Asei ding mong mong. Hichun ka insunga hin thina, ka jinei a pat in ka chapa aneo lai khat athi in. Ama, hiche jouvin kanu kapa ahin, kanaopa ahin. Athina ho hi kaven ahile, kidang khat, thil kidang khat kamudoh khat amin. Tuni kanao, kachanu jong hi, Thursday ni la thi ahi ta, avui hi tuni Sunday. Athi masapen chu kanu ahin. Kanu hi Thangcha ni ana thin, avui ni Sunday ni ahi kit. Ahile kanaopa hi ahung thi kit in. Kanaopa hi jingkah pung 4 makhai a thi in. Sunday ni mama asun kavui doh kit. Chuban in kapa ahung thi kit in. Kapa jong jingkah pung 4 makhai a thi in. Pathen ni mama hin, Pathen ni mama kavui doh kit. Kan bana le kidang kasah chu, Pathen ni ngana kan kote kavui hi. Pathen in alampi chom khat a phatthei eiboh ham ti hi athan kagel doh ne. Mi nop tan, ahilou le kei hi kakisei mo jeh a hi Pathen ni na on ni khan in na kote kivui ati ham da kahe. Atah tah ahi. Hiti khat chun. Ahile dang kagel a jongle, ahi ti khat jong chu hidam kati. Among mong a Pathen ni a thi ho hi, min jong an phaten a up thei in na. Kangaito le, ni Moses chu nang Pathen a dinga ama min man in hinna kinei hi jongle, alungsetna vang kachan ahi ti hi. Thina jongle na, alungsetna kachang ahi ti hi athan kagel doh ne. Tunin jong avui ni hi jan hi nung le. Sopi sam tah, boina tamtah nei a, apang thei lou jong tam ding. Tuni Pathen ni ahi nai le. Nomtah a houin thina jeh chu houin jouse kai lou men a nomtah ni um nai le. Insung mite dingin, keiho dingin, ni upnau le, lungsetnau le, ni up dan hi. Lunglhai among mong in, keiho chan in jong kilom pon. Ka nung gel in ahile. Tu chunga thilsoh ho hi kave in ahile. Keima bol thei ji jong ahipon. I gamsung u, hiche Churachandpur gam keu ahipon. India pumpi, India khosung metropolitan city hi lah jongle. Mun tina hin. Tu hin miho Pathen lam inai jep tauvin. Achung chon a mi kithopi jong hi. Mi kithopi ding lungthim pung ngen chang tong ahi ta. Delhi khopi ana, hilai jongle. Adeh den tu hin. Ka umna houbung jeng jong hi. Masanga chu houbung, keiho houbung hi. Senthom kai vava ko. Mun chom chang ki compact a um lou kahi uvin. Ka thi niu le, abang le, athi te topi ding um ji lou kahi uvin. Ahin tu vang vang in, ka houbung jong hi lungmon ama um ta nam ta. Adih le ka khanglai chat, ka khanglai te ho hi. Mi athi teng jong le, alam alam in jang khua van atopi uvin. An sunga, an sung mite ding pa thei chan abol uvin. An sung an ka athi thengpi uvin. Chuti chun lim pi la bol uvin le. Ka houbung nga ka khanglai te ho dih ding. Akho hei dan um chan ka vel, ka lung amol he jing. Apan la nau chunga hin. Kipana. Kei keu lou ding ahin. Keiho keu ahi poi. Houbung jouse ahi ti tan ahin. I kingailu tauvin. I kikhohsah to tauvin. I Pathen het jal ahi bou. Amapa phat thei, amapa bol thei ji, amapa hi thei ji ahi tapoi. Pathen i ngailut ji jo ahi ti ka phongdoh nom ahi. Hichun, adeh deh in, tuchung hi ka vangphatna dah khat hi. Ka bepa hi Delhi a um ahi. Delhi a um a, tuchung kin hi aboncha aman alah ahi. Ama jong program kisem tuh dan a, keu hitabang ka to ding phat na hi, ka bepa hi che toh kilou. Ka bepa hi dammo tan, hilanga doctor hon ajenna machine ima lhahsam jeh chun Delhi a refer abol tauvin. Achesa Monday nia chu Delhi a jon ahi. Ajon le Thursday nia hi, Delhi a jot jou a hi, test ijakai doctor la, hita chu che che jing. Ijakai abol. Thursday nia pat a ong hi ama hi. Result jouse chu ta chu doctor hon mun tina a result jouse, ahilou kikap ding jouse chu, investigation jouse chu on process abon a chai. Ahile chu kei chanu hin boina an to phat na. Hiche kin a hi ama hi cha chu tuti ijakai a pang kit ahi ta. Hita panna ijakai a pan. Apan chai kei a hi. Jan hi jingkah pung 7 makai a chu cargo a, along ho aga hapdoh a, ijakai an chai a, an dalhah jou a hi. In hi pung 7 makai a hung lhung a. Ka kisil ding ta hi. Khulanga investigation doctor ho lai chu ahung hung ding, Thangchani pung 10 vel le hin ama chungchang hi doctor ho toh kimuto a, achung hi, athu hi, ipi, iti jen nam ti avet ding ti chu ma hi. Hichu achai a, an aneh jou, akisil jou, an neh jou chu, aphat chan a chu, hiche a chu lut kit ahi. Hichun ka ven ahile, a program hi, ka vangset chu ngai vang ahi, Pathen in jong amolpho ding hi, ta jong hilang, amolpho lou ding ahi, eikoi in kamu. Ka bepa khulanga asol in, adammona jouse, ahilou le, akijan lai ta jong le chat thei lou ding ahi. Hiche lai kah cha ong in, ama akin achai chai le, akijanna mun chu ajot pei jeng a, tua hi kijan ahi. Hiti chu ahin, hichun ka ngaito in. Adeh deh in, tu chunga Delhi a, Delhi a, KWS ahin, Delhi Welfare te ahin. Kei koima chan het lou ahi. Ahivanga, i sopi khat hilai a thi a, ati uva. Pan ala dan hi ka vet na le. Ana sa mong mong in. Ijakai a. Hiche aphamo e, alhing la le ti umlou, ti la ei boipi u ahi. Hichung chun a chun. Tulai hitabang hi kisuh lou, ahilou le kicheh lou, ahilou le ipi ham khat. Hitabang dinmun a chu police ho khut lut le ahin. Hiche va ka tupa Limathang anim khal khal kit in. Ka sungkon, keiho sungkon mong mong, ka tupa mong mong, khulai a, Pathen phattheibohna tongin, Hichun tu chunga anaonu ahilouleh ichanu an boipi a, aman risk an lah jeh a, an lah go keu hilouva, an jui kit na langa dilha um ahin, hichea nung che kit ding ahi. Hichea pute ngailutna jal a, apute jana jal a, apute khohsahna jal a, ama in agenthei ding ahilouleh aphat ahilouleh ipi, hicheho gel sehseh louva, aphat ho pehdoh a, hitia in boipina chunga hin, apute angailun, apute aja in, apute akhohsah ti kamu. Hijeh chun achunga kakipana sangtah kahin phong kit ahi. Pathen in phatthei boh intin, Pathen damna pen tin, ama go keu le, katu kachate ho Pathen in lampi chom chom a phatthei boh hen lang, katute ho jong lampi chom chom a loi le pai khel in Pathen phatthei boh jing hen ti. Phatthei kabohna hi hen lang, kakipah lheh jeng. Hiche kilhon chun, kasei pat pat in, katupa chu ama le lungset tah in hung hen lang, kabenu le Chichi in, apinun, mun khat hin vahpi hen lang, dalha leng kahi pang ding jeh chun bol pe peng kati. Um a mo. Hilanga hung ding hon. Delhi langa thilsoh ahilouleh apanlah dan ho chu jon katupan abonchan aseitan, aseibe ding chu um deh poi. Tunin amaho um ta hijongle, insung mite eikhohsah nau le eingailut nauva apanlahna ho jouse chunga, achung uva kipana sangtah kaphongin, Pathen in Delhi lamkai Kuki Welfare ahin, KSW ho ahin, Worship Service ho ahin, Pathen phungvuh jing hen lang, Pathen in mapui jing hen ti chu ideisah nau hi hen lang. Tunin Delhi a, Delhi muna lamkai ahilouleh ikiloikhom nau phatah tah ho um jeh in, amimo khat le ni ahilouleh hitobang amelse ding lou, tuna hi melse louva, hitobang kichang, dinmun kichang ahi jeh chun kangaito le, kipa um kasa lheh jengin, chule Chubanin Delhi a pat a akong anpo, cargo anpo oi tan. Aizawl mun a jong, airport a khun, ipi ham pastor khat in ati, Salvation Army ho hile kilom. Eiho lele pon, mi jousen adammo a hung kipo ma le, pastor khat in availhun a, chubang la podoh ding phat le, vailhahna taona man ji ahi ti chong chu, hiche airport mun a chun, hiche pa lamkaina chun, phatah tah chan vailhunna man, taona phatah tah na mang ahi. Hiche jou chun, Guwahati kate, Aizawl a KS, Kuki Worship Service kiti hon jong, hiche mun khat a hin, phatah tah in eina welcome uvin. Hiche va chun, amahon chomkhat conference eineipi uve ti jong hi kasei uvin. Chule, tu chunga hin, Tuchung insunga vangset katoh nauva hin, adehset in, keima insunga, ka insunga ka inkote ho, kasopi kasanggam ho chunga jong kakipana sangtah kaphongin. Ajeh chu, ambulance lahna ding hi, hichea patna Aizawl kah hi 40,000 lutna hi. Ka inkote hon, tuchunga vang, asakhao asoh cheh uvin. Hiche vang hi, eihon podoh te kiti uvin. Hichun ka u Tollen ahin, Jangkai ahin, amani lamkai nan chule, kanaote ho, Chuchun, Mangboi, Jajang, asakhao asohdoh ban uvin. Hitichun mi 10 lang hin Bolero khat, kanaopa Tongkhochun in, Pathen lungset Bolero neiyin, ama gari in ambulance khat toh ache uvin. Hichun kilom tah in asopinu, achanu, ichanu chu mel lom tah in miho umchan, miho abol tabang bang ibol uvin. Kipa um lheh jengin. Khovah Aizawl a pat ahin lauvin. Hitichun boina umlou helin in tah a ahung lhung uvin. Hichun ka inkote, kanaote ho, ka ute ho, hitabanga kana lahna chung uva, achung uva kakipana sangtah kahin phongin. Pathen in nahin sohdoh nau ahilouleh napanlahna ho Pathen ahen, Pathen jal jal in phatthei naboh tauhen. Hichu hintin, chubana, hiche go keulen khosunga, tarik 4 a pat a khosunga hitia hi um ahitan, youth club ho ahin, chule khosunga authority ho ahin. Hijeh chun chulai a imacha boina umlou helin hiti hin khosunga nomtah in hiche upna kin ho hi achal lha jingin, tuni chan gei in achal lhan. Hijeh chun khanglai chanpi ho ahin, ka houbung mite ho ahin, chulai a houbung mi ho ahin. Hijeh chun nachung cheh uva tunin kakipana kahin phongin ahi. Chule adeh din, tuchung hi ka insunga hin, ka insung hi kave nai le, kachate jong hi iti dan a kachanu chungchang hi kagel in. Kei le anu jong hi mi banga mi mai deh jou jong kahi hon poi. Kachate jong tuti mama ahi. Apen uva pat a kaphatsei nai poi. Chate jong tuta akiphoh jong um behseh lou. Chule chep le mum jong tham la umlou. Thengse na um ahiuvin. Chule kaphona jong um khalou. Isulunggim jong um khalou. Boina sem jong um khalou. Hiti tabang chu ahin, ipi tile, anem nei hat jeng jong, aneo a pat a, hitabang chu ahin. Ahile tua, hiche dinmun kahung chan pa hi, ipi jeh a itadam ti kagel gel kom ahi, kakhol, tunia pat a, aphal kahet thei lou. Ipi jeh a idam ti hi kalung adong lheh jeng. Accident thi tah toh, gari in tatlin thi tah toh, ho lou bu chung e, chu thi nai chu me. Ipi rai ta thi ham ti hi kakikhol nai jing e. Ipi jongle, hiche chu eima deidan ahin. Tunin ahinkho jong chomcha nalai in, ama hi, hiva themkhat athusim kasei bangin, ama hi class 10 achai a pat a, kachate hi li ahin, numei ni pasal ni ahin, ali uva hi aim in life kadoh ahi. Kadoh jing a chate ho hi khat chang hi donbut pouvin ahi. Ahivanga Nemneihat hin Nang na aim in life ipi ham kati le, air hostess ati jeng kei ahi ma. Hichun chate la aim in life seidoh ama ahi jeh chun, na thanopna pa chu kajui ding ahi katin. Asei jou jou a pat na, Rengkua jong khu, hiche langa training bol khat, Lalboi kiti khat, ama koma chu lha gup lang kakamsah. Hita chu kabol, abol toh kilhon a chu, sei jou kei a sei dia chu, ama dinga chu, keihon, min ma ngailou a chu, keihon kaphah jou lou khat ahi. Chan dinga kagot vang uva kachan jou lou khat ahi. Hichun vei li lang tabang interview phai a lhei in. First round a lenglha lele. Second round beh jong chu, achun lenglha ji le. First round a lenglha lele. Hita chu mai, hiche phat chun ama hin akigel a le hin. Hahsa. Hiche lele hi, ati dan a hi, mun chom a, company ho khat na hoi langa, a line a kila ham, interview a napan kit le. Aiva tong ding chun Hyderabad a 2003 tam khat chun achin. Achin na chu, lunglhai se jeng, akigon na, me heu jeng, airport na kacha chu, ahin nop dan dan. Achi chu, kum khat lhingset nan toh. Kum khat lhingset nan toh na chu, kaluchang a nai ti jong umlou hi. Damsel jeng ahi. Kum khat nan toh jou a chu, company a kum khat itoh jou phat dalhah thei ahi jeh chun, achi chun dalhah. A Delhi a ama hung lenglut kit in, a Delhi a ta loinu umna chun, ahung phong an. Ahivang chun natohna kihol kit in, na an tong pei kei. Anu hin hoiya masanga chiro a pat na hi, keini hi. Akei hin kaphasah a chia hi, ibol bol kom hi anu. Ajeh chun kei chun chapang hi ajo pouva le, athanopna hoilang hijongle, khoh kasah lou. Anu hi chu chu hilou e. Numei ni le le kinei hin, soldoh lou ding hi, ti chu hi. Khulanga chi sung jong chun, thil hung soh popo le, achanu hi di, achanu chungchang a chuta bang bang gel in, kap kigo dih din, kou roh lou hite. Nangin kou le chun hung doh nante, keiho pouvin, thil khat soh popo le keini chu chi thu kasei lele. Ahile chi hema bangin. Ahile, ahi ti phat chun kakou doh hon tan. Kakou doh hiche lang hin. Ani anatoh lai a, nan nga kakou doh chu, hilanga alungnopna ding khat kibol lou le, phaponte ti dan a chu. A upan coaching abol in hichea khun. Na upa toh nakitho ding ahi tin. Hichea chun, ama toh kakithosah uvin. Lo hi 15,000 kagotpi uva. Lhaseh a kapeh uve. Hia chu, nang hi insunga lo sang masapen kahi, nahi kati le message un. Ajeh chu, ajo khat le, khulanga thanom khan te ta chu langa hi, alunglutna dinga chu kabol dan u hi. Kabol ve kati le, ipi chu hiam ta kihe talou ahin na, ama in. Lha thum tabang ahung hi jouvin. Anu koma, hiche air hostess chu apply ana bol kit le. Delhi muna hi August last week vel a interview ding chu anei kit nai tan. Chuphat chun anu koma aseiyin, kei koma aseiyin. Henu le hepa, kathanopna hi air hostess ahi jeh chun. Interview hi vei khat, hiche achainan gabol ing katin. Hichea chu kamu a jongle, kavangphat nai ta, kamu lou le, kahung nung ding ahi. Hijeh chun kahung nung ding ahitai, ati a chu anu hin kipah thal a, tun va khun sol hite, amu jongle phat, amu hih jongle, ama hi September le hung nung ding ahitai, ati. Ahile interview a kabol in ahile, a fail phat na chu ama jong jum kisa hi dam ipi ti ham. In langa chu apet pet na hung nom lou ahitan. Chuphat chun a company a natohna chu kihol kit le atoh pei kit. Atu tu toh le lha ni tu Pathen, lhapi Pathen nia chu last a hin ahop 10 man thot, 3000 man thot. Adan hi 30,000 asan dan hin ti. Chapang cha ahivang, anatoh a pat in lo themcha cha sangin ahivang, hop 10 hi tan lou, fail louvin apen ahi. Ahi chu chu Pathen koma, iti dan a, chapang cha hin, natohna jong, alo jong, hop 10 a phatea pe lou ham Pathen, iti dan a. Thi jongle hitia thi thei ham, ti ho hi Pathen koma kakiphin nai. Hiche chu ama dinmun ahi. Hiche akinga jing lai a. Hia chu nao nang hi. Hichun, in langa nahung tete ngai e. Hichun, Covid le. Ilanga khu thil thah khat ibol diu ahin, chua chu January le kip ibol pan diu ahin, chua study center khat hong hung ti, chua chun nang mo pon e, kati le. Hepa, itia kipan dam ati. January le ati, kati le. Idonbut tapon. Amdan ama January le. At kati a chua chu che dinga jong kigong jong mai thei tin na. Hiche kah la hiche thilsoh ahi. Hichu tunin athina hi kikhol khol jongle athi ahitan, aphachom ding aum tapon. Athi chu athi ahitan. Hichun khat khat in, hitia FIR nabol lou ham, bol ding lou ham ti ho hi dong nat mut jengin. Kibol jongle, isei banga chu eila khola kila kim lou va. Adih tah kihe nau le pia pang dam. Ama chu ICU beh a um henlang. Idei dei, achunga itoh thei thei toh a, ahinkho huhdohna ding lampi chu um le chun kipei pei thei in, ahinkho kichai ata hichun. Mihem khat in dan dihlouva, achunga khut alha ta jong Pathen in ahet ding mai intin. Pathen in ahe nai, Pathen in kati a, hiche chungchang hi. Hichun kholanga jong FIR ho chu alung akidei, athi ahitan, akadei pen chu ta alung ahi. Alung chu nan polut uva, phachom lou ding hijongle, nan in polut uva, hilanga in a, in nan lhut uva, in a pat a, ivui doh ding bou chu kadei ahi. Hichu alung ahung lhun na thei ding chun, pan ilah diu ahi ta. Kabepa le katupa koma chu kasei. Hichu chu, hintin, hichea chun, tua postmortem report ho jong chu um ahi nan. Forensic, ipi ati ti vam hichu chu um le jeh chun. Hapta kit lang lang le, a result kimu ding ahi tin. Kimu henlang kimu jongle, aphachom ding jong khatcha umlou ahi. Hichu chu ahi bou e. Hichun tunin, sah le lhanga um kasopi, kanam chanpi, lam, mun chom chom a hunga, eingailu a, eikhohsah a, naphat man tamtah, nan kai keh uva, ni lhom lhom a neitoupi uva. Natahsa keu hilouva, choi jong nanei soh kei uva. Hitia neiboipina chungchang uva hin, keiho in, asah, keihon sah ding tilang, kasah jou hoi jong ahipon. Hichun tuna nathilpha bol u hi, Pathen in ahen, Pathen in nachung cheh uva phatthei boh ding ahi ti. Nachung cheh uva Pathen phatthei boh tahen kati ahi. Chuchu hintin. Hichun thusei jong kathem pon. Chuban le tua hi, kangah ding ahitan. Achaina dingin. Tunia kei kapu, kei pu hile, kapu Sonlena hin, kei dinga kapu Sonlena hin, ama jong amin. Tunin ama jong ahung jin, atunu ahet jing na dingin, pon khat jong, thilpha bolna chunga, pon khat banpeh ing katin, apu, Teresa pu jong hungin ache tan, ama jong pon khat khut in banpeh ing katin, abana kin thempu ahin, abana conductor ahin, chule, kakho haosapu, changse hi, kan sim masat ahin, hijeh chun amaho changse hi, ipi jongle, kachanu, itunu, ichanu, mimo jongle, thina achan tah jeh chun, tunin ama het jingna le, ama igeldoh nau na dingin, amaho changse hi pon khat khat kabanpeh nomin, hijeh chun, Ka benu le ka loinu in pon hin chai te, masapen in ka pu Sun le ka nu naopa hi ama hi. Ka nu toh ucha hi. Tuna banin Reverend Father Kinthempu pa, Father Swami, please. Father. Chule abanin conduct, tunia conduct eilahpeh pau, Pa Khupthang, lungset tah in cheng lahpeh le kipa um inte. Abana, achainan, chulai khosunga kachenna Haosapu Sese hin, ama hi Pindol ahilou le Khankhodol a katupa hin. Hichun ama jong pon, atunu ahilou le chanu hetjingna pon khat kavapeh nom. Aban le Catechist pu, keiho ka Catechist pu Dominic Thang le lungset tah in hung in lang nang jong ichanu geldohna hetjingna pon khat hung sanpeh o. Umlouna, ajo le kipe tante. Hichan chu tante. Chule, ajo teng le, tuni gancha nou khat akithat in, hijeh chun ahung kalson ho alhom atam kathei pon. Alhom thim a namu le themkhat khat neuvin lang. Atam a namu le hania naneuva, tam heilou a chilou be ding kan ti me. Hichu kasei nom e, kakipah e.